Naɣila ʒiri Najimi ka naɣila a yi bi parila binshɛɣu ka niŋli taa. Najim, to yurili mi naa gaɣa so. To yi gbubi mini bihi maa Naawuni zuɣu. Man lee suhirimi Naawuni larigim ti ka ti lihi bihi maa viɛnyɛla. Bihi maa n-nyɛ ti dahin shɛli yɛtɔɣa. Naawuni zuɣu mali na gbi n-zahim zahim n pun na ka doo mala ni bi kuhi zaŋ suhu kuhi puya zaaha puuni n-bɔhim ma. To a ni bɔri m mina shintɔŋ, a ni diri ma fiila shɛŋa, nyini na n-labi di li. Naawuni ni chɛ ka a deei bɔnzali, ka samli dua, ka a kɔŋ li yɔbu, ka bɛ chaŋ nti kpaŋ laɣ shɛli na ti ti a, ka di ti nyɛ adaka bi liɣiri, ka bɛ lan kari dola di gba zuɣu. N nyɛ dɔŋ zahilali, Naawuni zuɣu tɔn jɛrigu ni gbaag a. Ka gbaag a Dagbambili kpa gɔŋ la. Alari ka a ʒirila. Najimu zaŋla asarachi maa zaŋ chaŋ ti yo niina. M baba, a dɔɣi yi chɛ a suhu ʒiya nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chɛ ka Najimi ti lan nya so ni o ti o amaana ka guugi. Shɛba nyɛ mi mini o gbuɣirila laɣiri. Ka shɛli nyɛma. Shɛli nyɛma. Shɛli nyɛma ka n dihi n dihiri tabila iyaali. M mi na n-kul yiɣisina ti bilim ni hali ti zaya ŋɔ ni bi dihi yuŋ nyini ka yɛn yɛli, ka nyin ti mali ŋ-ŋɔ samli mali yɔri maa.